Salve te. Ego sum Lucius Agnomeni Scorpio Martianus, hac in pellicula de latine pronuntiando loquemur. Pronuntiatio quodor est mea interpretatio illius classicae, se verresti tu tai. Hodie de vocalibus lingua latina sex litteras vocales habet a e i o u u quae vocalis version habet et brevem et longam. plerumque differenti inter longas et breves est quaestio durationis seu temporis a litera rictu patulo suspensa neque impressa dentibus lingua enuntiatur. Nunc a brevem dico. A. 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 Haec qualitas est erdat quae italice. A lunga e andem qualitat adet a quercio brevis. A. A a ah, i litera semiclusore impressisque sensi in lingua dentibus vocem david i litera est sonus i velut italio dierni dicunt nunc brevem i litera dico i i longa e andan qualita atque versio brevis i i i nunc u litera u litera quotiens e productis et coiuntibus labris e quam nisi per omicron, hu, coniunctam graecii scribere ac pronuntiare non possunt. Vedut, itulio dierni dicunt. Nunc u breve dico. U U U U longa e iandam qualitat abit atque versio brevis u u u e litra e et e hai duae qualitate suo calium et in italicae franco gallicae lusitanicae in veniuntur e dicitur clausa quia os clauditur. E. E. Dicitur aperta. Quia os aperitur. E. Si vocabuli empasis in littera e non cadit, qualitas huius vocalis est clausa, ut eam dico exempli gratia imbuit facere errare tacere optime si vocaboli emphasis cadit in littera e qualitas huius vocalis est aut clausa aut aperta in vocabulis originis latinae si e vocalis est longa clause dicitur cum empassi. exempli gratia vero tenere habebat si e vocalis est brevis aperte dicitur CUM empasi dag mine lactodus intellegere in vocaboli saute origines graecae si e vocalis est si longa si ve brevis aperte dicitur quo empasi hera athena pericles qui sunt mores qualitatum quempasi linguae italicae hodiernae unde ego extracti qui a mi audiuntur veri similiter rectae interpretationis grammaticorum antiquorum qui re similes scripserunt nunc e brevis e e e haec erat versio clausa nunc versio longa aiustem qualitatis e e e bene nunc e brevis id est aperte e e e et nunc e longa id est aperte e e e bene o littera quoque duas qualitate sabet latine o et o sic ut e litera hae duae qualitates inveniuntur italice franco gallice lusitanice o dicitur clausa quia os clauditur o o dicitur aperta quia paulum os aperitur o Si vocaboli emphasis in lettera o non cadit qualitas huius vocalis est clausa exempli gratia juliola opacum ago amicos si vocaboli emphasis cadit in lettera o qualitas huius vocalis est aut clausa aut aperta in vocabulis originis latinae si o vocalis est longa clausae dicitur quem passi exempli gratia non solus amoris si autem o vocalis est brevis, aperte dicitur quem exempli gratia, oppida, moe, quat sed, in vocabulis originis graicae, si o vocalis est seo longa, seo brevis, aperte dicitur quem Doris Apollo Georgius hi quoque sunt mores linguae officialis italicae odiernae nunc o clausa brevis faciamus o o o bene nunc o longa clausa o o o bene nunc o aperta et brevis o o et nunc o aperta longa o o o ypsilon litera plerunque vocabulis caraiqui sadibetur sed quo modo facere U? bene hic sonus etiam san lingua dierna et germanica et franco-gallica in veniri potest nunc experimentum faciamus bene nunc i digite i bene in ore semper i sed labris u facite sic I I, i i i i i bene tac il est nonne nunc versio brevis y i i i nunc longa y y y optime utante ad ixi vocales longae plus temporis durant quam vocales breves sed quantum temporis relativum stum Longa vocalis debit tantum modo paulum longior produci quam brevis vocalis, quae proxima est. Eneodem vocabulo exempli gratia aut alias in sententia exempli gratia. Hoc vocabulum. Oratione. Concipimus Latine loqui ben est Rhythmique loqui exempli gratia Oratio ne necton blente ut discabus Oratio bene potestis Oratio da pom pom pa pom sic est Sed non semper lente dicimus sane obus est etiam gitius loqui si volumus nonne oratione sed opus est non sic loqui oratione aut oratione quia o et o et a longae sunt vocales opus est LONGITUDINES semper servare etian sic itius loquimur ORATIONE. NON ut italice dicimus oratio debemus semper o si longest oratio ne sicitius oratio oratio mea quid in sententia maxima res in lingua latine bene pronuntianda est vocales nec non syllabas longas brevesque semper servare bene gratias quod spectavistis ego sum lucius scorpio martianus valete